Good morning. Ekj well aul miene Bootschoft changen, wie met, latstens wie opp Couple Supper, Christmas Banquet wieren, dan deed Joe Campbell miene Bootschoft doa väabrinjen, waut de Herr mie jejäft haud, un dan docht ekj soo, waut woa ekj dan nu sajen? Soo, dee leet noch waut äwa, un soo nu kjrie jie daut Äwajebliefsel von de Samariast. But mien Thema fa miene Bootschoft von de Samariast es aufjelaschte Famieljebilda. Aufjelaschte Famieljebilda. And I'm pretty sure wie haben aula soon waut wie haben, veleicht some Menschen haben een grootet, veakauntjet Dinkj doa wua henjen un doa doonen see aul dee Bilda han spalden. Eenje, dee haben soone Magnets, wua see dee doonen aun de Fridge aunbacken. Un dan eenjemol woat daut to voll un dan näm wie waut Bilda rut, nich wäajen daut dee aundre bäta loten, oba some han doa aul lang, sent doa aul lang jewast un dan some sent veleicht, Menschen sent aul veleicht aul wajchjestorwen ooda waut emma daut mucht sennen. Un dan näm wie doa waut Bilda wajch un dan doo wie doa fresche Bilda han. Oba ekj well vondoag zemorjes mol ons met aunspornen, wudd wie mol trigjgonen un dan doa wua de Jeschicht, wua daut von läsen deit, un wan wie onse Bibel dan opmoaken, en Lukas Kapitel 11, un opp ieescht, wie sellen rajcht jesajcht Johanes Kapitel 11 uk läsen, daut wie daut gaunz toopfoten kjennen seenen, waut daut loten deit. Oba wan wie mol no Lukas Kapitel 10, Varsch 38 bat derch dän Kapitel läsen. Un Jesus un siene Jinja wieda jinjen, kjeemen see no een Darp. Eene Fru, Marta, neem an bie sikj em Hus opp, un see haud eene Sesta, Maria, dee saut bie Jesus siene Feet un horcht, waut hee säd. Marta oba leet sikj von aul daut Hauntoabeit, waut doa reed to moaken wia, see jinkj nom Harn un fruach: Jeft hee nuscht rom? Auf hee nuscht rom jeef, daut äare Sesta ar met de Oabeit auleen leet, saj ar doch, daut see mie halpen saul. De Herr säd: Marta, Marta, du sorjst äwa soo väl, daut du vedrisslich woascht. Doa es oba mau eent, daut doa sennen mott, un Maria haft sikj daut bätre jewält, daut saul ar nich wajchjenomen woaren. Soo, wan wie nu Johanes Kapitel 10, 11 gonen, dan lia wie doa daut noch mea von dise Jeschicht, aus Lazarus stoawen deed un aus doa sajcht daut, doa sent väl Juden, waut doa wieren met an, aus Jesus doa aunkomen. Soo, wan wie dit nu toopnämen, dan well wie doa nu mol veleicht, dan go wie doa veleicht waut en de living room, wua wie vondoag veleicht sajen, dan go wie doa en de living room un auljemein weet wie daut, wan wie aundasch aunkomen, ekj doo daut un ekj see väle Menschen doonen daut. Wan ekj wua no eene fresche Städ kom, even wan ekj opp eene Städ sie, wua ekj aul eemol jewast sie, ekj jleich daut sea, doa han to gonen un dan no de Famielje Bilt to kjikjen. Un väle Mol, wan wie no de Famielje kjikjen doonen, no de Bilda kjikjen doonen, dan kjikj wie doa no un väle Mol saj wie doa, un ekj weet nich daut dietsche Wuat doafäa, oba daut saj wie de family values. Un en dise Jeschicht hia, soo waut wie hia läsen doonen, saj wie daut uk, doa sent wichtje Dinja en de Family jewast, eene Lierunk waut doa jewast es, wua dee sent unjajekomen, dise Famielje, veleicht eene rikje Famielje, soo aus wie vernämen doonen von de Schreft, sent daut veleicht nich eene oame Famielje, eene Famielje waut väl emma Jast han oppjenomen, haben väle Frind, dee kjennen, dee sent, wan doa wäa wajchstorwen deit, haben see sea väl Support. Un soo dan gonen de Bilda rom un dan saj wie doa no un dan denkj wie aun daut väle Mol aus wie hia wieren, dan sagen wie doa waut aundre Bilda noch, dee sent dan wajchjenomen. Un doa sent veschiedne Jeschichten en de Bibel un en dien Läwen un en mien Läwen, wua de Bilda sent wajchjenomen. Nich soo? Eenje Bilda sent wajchjenomen, wiels wie sent wieda jegonen em Läwen. Eenje Bilda sent wajchjenomen, wiels dee well wie nich haben, daut onse Famielje dee seenen saul. Woo väl von junt haben Bilda en jun Läwen, waut june nich wudden wellen haben, june Famielje daut saul seenen? Me too. Väle Bilda hab ekj, waut doa jenomen sent, dee sent aul wajchjenomen un uk vebrent. Dee sent wajch. Oba en dise Jeschicht weet ekj nich onbedinjt, aus doa irjentwua waut Famieljebilda wudden to finjen sennen, waut see hauden sullt vebrent haben. Nu, wuarom saj ekj daut? Wiels daut wie finjen daut wada un wada von Maria, daut see bie Jesus siene Feet es. Soo, see haft waut sea wichtich jelieet, bie Jesus siene Feet sennen. Un ekj well von dee dree Dinja noch een bät räden, von de Feet, de Henj un daut Jesecht. Woa ekj noch een bät wieda nengonen. Oba wan wie noch eemol een kjlienet bät doaraun denkjen, aun dise Jeschicht, waut wie läsen. Un ekj weet nich, aus junt daut soo jeit, daut wan ekj eene Jeschicht läsen doo, ekj doo mie een Deel Dinja toopstalen, waut veleicht nich to seenen sent. Un jie seenen aundre Dinja aus ekj seenen doo. En Bilda ooda waut emma, daut wie seenen de Welt von veschiedne Wäaj aun, doo wie nich. Ekj saj veleicht een Dinkj en eene besondre Wajch, jie seenen daut en aundre Wajch aun. Oba ekj saj dit, dise Famielje, dee saj ekj sea venenftich. Dee sajen kjeene orrajchte Wieed, dee sajen de rajchte Wieed, dee jlikj sent goot utjelieet, dee vestonen Menschen opptonämen. Wiels et sajcht daut opp beid Städen, et sajcht daut, hia opp dise Städ sajcht, Martha jinkj un neem Jesus opp. See vestonen Menschen opptonämen. Un soone Menschen, waut vestonen Menschen opptonämen, dee haben mea mol een drocket Hus. Ekj sie opp Städen jewast, wua doa bloos meist emma sent komende Menschen han un daut de Famielje, dee Home es emma, emma drock. Denkj aun onse Pastors Leaders. Meist emma komen de Menschen rut. Un meist emma komen see bie eene Däa un ekj hab mie jefroacht, woo kjennen dise Lied emma met een frooet Hoat ver de Däa komen? Sent dee opp ieren, sent dee bloos soo gaunz rasich jlekjlich, daut dee emma bloos kjennen aules schaufen fa dee un dee sent emma froo? Waut jleew jie? I'm sure dee gonen derch schwoare Tieden. Oba et es uk nich needich, daut de Menschen daut aula aufwoaren, ooda jo. Wie kjennen daut uk soo sea een bät fa ons selfst hoolen un daut ver Gott brinjen. Un soo spieet sikj mie daut es met Martha un Maria. Un ekj, wan wie denkjen aun de Wienachtstiet, wua Famielje-Tiet es un wua wie veleicht Menschen enloden, veleicht uk soone Menschen, wua wie veleicht nich sea väl, wua auljemein nich sea gonen un opp dän Wajch gonen un schaftich sennen, oba wua wie wäm kjennen enloden to dise Wienachten un dan sea froo entjäajen gonen un oppnämen. Daut sent bloos nu Jedanken. Un veleicht een Deel Bilda doa han moaken seenen, waut es wichtich en de Famielje. Waut es opp iernst wichtich en de Famielje? Waut well wie opp iernst onse Kjinja lieren, waut opp iernst wichtich es? Wie haben veschiedne Dinja, oba waut es opp iernst wichtich? Waut opp iernst wichtich es, daut hab wie aun de Bilda denkjt, nich? Soo väle von Menschen, wua ekj hankomen doo, dee haben Missionoaren. Un dee Missionoaren haben dee aun äare Fridge aunjebakt. Daut sajcht mie een Dinkj, daut fa dee es daut wichtich, fa Missionoaren to bäden. Ekj hab noch nich mien Bilt jejäft, woa ekj noch doonen. Dee fa ons uk bäden doonen. Un soo, waut es Famielje? Un ekj jleich sea gonen un Bilda beseenen. Okay, wan wie no dän ieeschten Punkt dan gonen un kjikjen doa een bät no, waut nu aungonen deit krakjt hia. Un daut sajcht daut, daut es, Martha wia sea drock. Dee jeit en bosjen Schrett opp en eene Stow en aundre Stow nenn. Un es waut rein vedrisslich, daut veleicht es aul een Deel Dinja henjen jebläwen un see woat rein vedrisslich un kjemt see doa nenn un sett see Maria doa soo bie Jesus siene Feet. Soo, un bie mien pretty sure, see woat uk soo jedocht haben, doa es Tiet fa aules, oba nu, woa wie ieescht mol reed moaken, dan Meddach äten un dan woa wie no Jesus siene Feet gonen un doa horchen, nich? Soo, daut wudd wie auljemein denkjen. Wan wie ieescht mol schwind daut aula en Tiet brinjen un dan hab wie Tiet un daut aula fein reinlaten, dan, woo väl von junt jleichen daut soo steit? That's right. Aules jeorganized un rein es. Un Martha wia soo staut, un doa wia uk nuscht met oajch, daut see soo staut wia, waut oajch wia met daut, wiels see vedrisslich wort. Daut wia oajch. See veloa äaren Fräd en äaren Hoaten. See wort onjeruich un onjeduldich. Ekj sie soon Mensch, waut een bät Trubbel met haft. Ekj weet nich, aus ekj junt saul Jeschichten, ekj sie soon Mensch, waut sea leicht Jeschichten vetalen. Wie fuaren mol en eene Stua nenn un wia eene lange Line-up. Doa wia eene lange Line-up, bie aundre Tels, un doa wia eene Tel, doa wia bloos eene Persoon, een junga Maun ver ons, un dan sent wie met am schon doa han jegonen. Dee haud jrod oppjemoakt, un dan jinjen wie doa han. Un dan jinjen dee doa, ekj weet nich, waut dee deeden, oba daut dee lang, doa wieren dee Menschen, waut en de lange Line-up wieren, dee wieren aul aula derch, un daut stunt hia aula stell, un dan wia jane nu aul kort, un dan säd miene Mama, wan wie dan doa han gonen, soo neem wie daut aula von disen Desch rauf un dan wajch, un dan jinjen wie doa han. Un dan wia daut doa deeselwje Omstend aus waut hia wia. Ekj leet daut wajch krakjt doa stonen un jinkj doa rut. Ekj well nich hia nu een Bilt moaken un sajen, dit sull jie aula doonen, nich? Oba mie felt mol bie, ekj hab something in common met Martha. Ekj hab selfst struggles daut Martha haud. Un wua Gott to mie aul foaken jerät haft, nemm die Tiet fa daut, waut daut Wichtichste es. Wie kjennen sea leicht onsen Fräd velieren derch soone kjliene Dinja, waut et nich wieet es, doaräwa vedrisslich äwa to woaren. And I'm sure hia sent veleicht mau bloos twee ooda dree Stekj, waut doa Trubbel haben met vedrisslich woaren. Aul dee, waut nich leicht vedrisslich woaren, häft mol june Henj opp. Saj, du sichst noch nich. Nu hab wie hia Trubbel. Nu hab wie hia een bät grooten Trubbel hia en dise Kjoakj. Aule, bitte, jie sajen daut jie wellen junt bloos nich groot doonen, daut jie doawäajen nich june Henj opphäwen. Oba nu well ekj een bät aun dree Dinja, een bät, nu hab wie jerät von de Famielje un de Bilda un waut wichtich es. Nu hab ekj een bät von, weet jie, von dän Dach von, wan jie mol wudden wäa sennen, wan wie mol een kjlien bät een Bilt moaken. Menschen haben mie foaken jesajcht, daut ekj hab sea vivid imagination. Sea läwendje imagination. Wan wie nu, wan wie mol sajen, von dän Dach, wan dan wudd nu eene Fru aunkomen un dee wudd sikj ver Pastor Henry Wiebe bie siene Feet hanlajen, daut wudd wie nich sea jewant sennen. Wudd wie. Soo sent wie von dän nich. Oba waut haft dit fa eene Bediedunk? Waut wia doa, daut doa wudd nu eene Maria, daut wia nich eene framde Fru fa Jesus, oba dee säd, dee läd sikj ver Jesus siene Feet. Un waut haft daut dan to bedieden? Ver Jesus siene Feet. Weet jie uk waut, daut haft eene groote Bediedunk, daut de Feet sent von dee, waut die bat hia jebrocht haben, dee, waut die nu wieda brinjen doonen, un dan dee, waut du vetruen woascht, daut dee die woaren wieda brinjen. Verwoats. De Feet es, wudd wie soo sajen, de Feet es dien Waundel. Von wua kjemst du? Un ekj meen nich von Mexiko ooda von, oba von wua kjemst du, von waut von Läwen kjemst du rut? Ooda waut es dien Waundel jewast en dien Läwen? Waut kjennen de Menschen aun ons seenen? Un ekj jleew, daut Maria, dee wist daut, daut Jesus haud een Waundel jeläft, daut waut daut wia, wia dän Waundel aunerkjanen un en Huach to häwen un doaräwa to denkjen un sikj äwa to bewundren. Un daut sajen, daut daut saul dän Waundel, daut saul sien Waundel well ekj haben. De Schreft sajcht, daut wie sellen Jesus siene Footstaupen nofoljen. Daut väle Mol, un wie räden, ekj haud aul mol von jerät, daut es väle Mol saj wie, daut onse Kjinja woaren onse Footstaupen nofoljen. Daut es nich emma soo, oba väle Mol es daut soo, daut Kjinja, dee gonen daut no, waut de Vodasch doonen. Un Maria läd sikj bie Jesus siene Feet han. De Schreft rät en Spricha von eene Hua, waut doa ut däm Hus rutgonen deit un dee haft Kjlinjasch aun, un dee sajcht, wua see hangonen, un aul dee, wan daut eene Fru es, wudd wie sajen, es, wua jeist du han, ooda von wua kjemst du? Wudd doa noch sennen, aus wan du nu eene Fru wieescht, du wieescht tus un dien Maun wia nich tus, un dan sitst du dise Hua Fru doa verbie gonen, un dan wurscht du veleicht denkjen, von wua kjemt dee? Ooda wua jeit dee han? Es et aul jeworden, ooda woat et woaren? Un soo, daut haft ons een kjlien bät to sajen, waut de Feet wichtich fa sent, von wua kjemt dee, wua jeit dee han, un wua go ekj han, von wua kom ekj, wua jeist du han, von wua kjemst du? Un daut sajcht foaken, daut haft foaken eenen grooten Endruck en onsen Läwen. Wan von wua wie jekomen sent un dan ons Läwen aundreien un daut nich Christen sent, waut daut jeseenen han, waut daut kjennen seenen, daut ons Läwen jeendat es, es fa dee daut sea schwoa, no onse Feet to kjikjen, ooda well ekj fa onse Feet han to lajen un sajen, dee waundelt, bewunda ekj, daut es daut, waut ekj uk waundel. Un dan mott eena eemol lang jeduldich sennen un lang et Enj gonen, bat wie dän Trust trigjkjrieen, daut aundre kjennen ons sikj daut kjennen hanjäwen un sajen, yes, ekj kaun daut nu uk nofoljen, waut hee to mie sajcht. Some Menschen haben, wie haben, dealen sea väl met Menschen, waut de Trubbel haben, waut äa Läwen jeendat es, de Fru, ooda wan et eene Fru es, dee sajcht dan, woo kaun ekj daut dan nu aunvetruen, daut mien Oomkje dan nu een aundra Maun es? Wan dee soo lang disen Wajch jegonen es, es daut opp iernst nu aul een aundret Läwen? Ooda es daut noch nich? Un soo Jesus, Maria haud nich dän Trubbel met Jesus. Jesus, dee haud noch emma dän Waundel jegonen, doa wia irjentwie daut leicht fa Maria, bie Jesus siene Feet to sennen un horchen, waut hee to sajen haud. Horchen, waut Jesus to sajen haud, daut wia gaunz leicht. Es daut nich soo, daut wan du no wäm horchen deist, daut daut dan sea leicht well een aufjelaschtet Bilt väakomen? Un die daut denkjen halpen, waut dee Mensch mol jewast es? Besonda waut nich Christen sent, dee kjrieen, dee seenen sikj aule Sorten aufjelaschte Bilda wada aun, waut dee doa aunbrinjen. Un eenjemol es daut to vestonen, nich? Eenjemol denkjt eena soo, oba dee sent aufjelascht. Oba dee komen doa wada han. Un doa mott wie Menschen Jeduld met haben. Daut, wan du un ekj en mien Läwen, weet ekj daut ekj bruck väl Jeduld, om daut aunerkjanen, yes, dee Mensch, dee kaun mie nich, dee kaun nich soo leicht no miene Bootschoft horchen, aus dee no aundre äare kaun. Un daut es okay. Ekj kaun doa wäajen schaftich kjikjen to dän, ekj kaun dän leewen, ekj kaun daut vestonen, wuawäajen dee mie nich kaun soo leicht aunhieren aus aundre. Wie haben en de Joaren, un dan noch emma, daut wie doamet dealen. Un von junt uk some. Blieft jeduldich. Blieft jeduldich un kjikjt doa wäajen schaftich no dee, waut nich schaftich kjikjen no junt, waut doa Bilda rutkjrieen, waut aul aufjelascht sent, waut Jesus haft en de deepste Mäa jeschmäten. Un dan schaftich kjikjen to dee Menschen, krakjt soo aus to aundre, un dee krakjt soo leewen, waut junt uk nich leewen, doa wäajen aufjelaschte Bilda. Dee Henj, wie kjennen, wudden noch mea kjennen von de Feet räden, von wua dee komen, oba ekj jleew, jie kjennen vestonen, waut ekj saj, un wuawäajen daut wichtich es bie de Feet, nich? Von wuarom daut een wichtjet Dinkj wia, fa de Feet to sennen. Un et es interessaunt, daut wan jie woaren läsen, dan woa jie daut bie äwa 200 Mol woa jie daut en de Bibel von läsen, von Feet. Wie doonen de Stramp äwatrakjen, wie haben doa nich väl met to doonen. Oba väle Mol en de Schreft rät et noch von Feet wauschen. Nich? Eenje Kjoakjen doonen daut practicen, eenje doonen nich. Un eenje sajen, daut es een Befäl von Jesus, daut see sikj sellen Feet wauschen. Ekj woa bloos soo sajen, aus ekj daut vestonen kaun, ekj jleew, daut es rein gaunz een Paust, wan wie daut doonen, daut wiest sea groote Deemoot. Oba opp iernst daut Bilt, wua wie en daut ieescht emol woat, es nich mea daut, daut see, nu, to jane Tieden hauden see Wratschs, see jinjen boft un dan hauden see schwiensche Feet un soo, fa mie es daut soo, daut aus wan wie wudden Vondoag daut es, make yourself at home, make yourself comfortable, ooda moak die selfst maklich. Dan to dee Tieden, wan see hauden schwiensche Feet jehaut, wan see wudden maklich feelen, wiels wan see reine Feet hauden. Un daut wia ne Wiesheit fa ne Deemoot. Un daut wudd rein ruschlich met orrajcht sennen, oba daut es waut ekj jleewen deed, wua daut vondoag, wan wie Schoo aun haben, dan es daut nich, oba ne, veleicht nich gaunz de Bootschoft, waut daut dan jewast es, oba anyways, daut, soo äwa 200 Mol, waut wie finjen, un väl Mol finjen wie em Nieen Testament von de Feet wauschen, von wua sent dee von häajekomen? Wua sent dee von häajekomen un sent dee reed wieda to gonen? Un de aundre Dinkj, waut ekj well een bät von räden, es von de Henj. Väle Mol, de Schreft, dee rät uk veleicht noch mea Mol, wua daut de Schreft von läsen deit von de Henj. 1996 Mol rät daut von Henj en de Bibel. Un ekj woa onbedinjt nich, daut ekj woa daut aula sajen, oba väle Mol, wan wie no Gott komen un wan wie no de Henj kjikjen doonen, daut es dan, dan kjikj wie no, waut haft de Mensch to jäwen, ooda waut kaun dee fa mie doonen? En de Schreft, dee rät en Psalm von Gott siene Haunt erwoaten aule Menschen, un Tieren un aules erwoaten waut von Gott siene Henj to kjrieen. Un es daut nich soo, daut? Un daut es krakjt, wan wie daut uk doonen. Un wie brucken aula Ernoarunk, ooda waut emma, waut wie kjrieen von Gott siene Henj, waut hee ons jäwen kaun, waut hee fa ons doonen kaun. Oba daut es, wan wie doa soo bloos bie daut bliewen, weet jie, waut wie dan woaren? Selfish, selfstjerajchte, ondankboare Menschen. Wan daut daut eensje es, wua wie, ekj Frind ha, wäajen waut dee mie jäwen kjennen, ooda waut dee fa mie doonen kjennen, ooda de Menschen, waut en mien Läwen sent, Oabeida. De Bibel, dee sajcht, daut de Harren, de Wieets, dee sellen no de Oabeida aunkjikjen un weeten, daut see uk een Wieet haben. Un dee soo behaundlen, aus see wudden wellen behaundelt woaren von äaren Wieet. Soo, dan sell wie, aus dee, waut de Oabeida haben, dee sellen nie nich no dän Oabeida kjikjen, bloos waut dee fa an doonen kjennen. Un woo väl von junt haben Wieets jehaut, waut sikj jefeelt haben, daut du best doa bloos een aundret Stekj, waut du, daut, du best doa bloos een Tool, waut dee brucken wellen. Un soo uk en de Jemeenschoft en Christus es, waut es, waut kjenn wie, ooda woo well wie Gott äwahaupt aunroopen? Ekj saj eemol, eenje Menschen brucken Gott soo aus een spare tire. Bloos wan dee ieescht en Enj sent un dee fält waut sea needich, dan roopen dee Gott aun un dan wellen see sajen: Herr, jeff mie, doo fa mie dit. Kjenn jie vestonen, waut ekj saj, nä? Soo, waut es Gott fa die? Es dee bloos, Gott bloos fa die waut, waut die halpen kaun, waut fa die waut doonen kaun? Ooda woo jeist du han no Gott? Ooda woo lajchst du die han, wan du ver Gott komen deist? Bie siene Henj ooda bie siene Feet? Fa veschiedne aundre Dinja, waut wie sajen kjennen, waut Gott siene Haunt, un de Bibel sajcht, Gott haft siene Haunt, hee haft aules jemoakt. Himmel un Ieed, hee haft mie jemoakt. Actually, siene Haunt, kjenn wie betrachten, seenen, waut Gott jedonen haft un waut hee sajcht, waut hee jemoakt haft, sajcht hee, wia sea goot. Waut emma ut Gott siene Haunt kjemt, es sea goot. Ekj wudd noch aul nich haben met een Enveständnis jewast sennen. Wurscht du? Dinja sent en mien Läwen aulmol passieet, waut Gott jemoakt haft, wua ekj nich mea tofräd wia, waut ekj denkjen deed, daut Gott wist bloos nich, waut hee deed, ooda wua ekj daut uk nich wull soo stoakj jesajcht haben, oba mie späld sikj daut soo, daut wieren Dinja, waut en mien Läwen jemoakt wieren, ooda even Dinja, waut Menschen un seenen, daut doa sent deformed Kjinja, waut doa nich vollkomen sent. Un woo wudd wie dan kjennen sajen, Gott haud dee jemoakt? Waut Gott haft dee jemoakt. Oba hee sitt nich daut, waut wie nu seenen. Hee sitt daut, fa waut dee jemoakt sent. Un dee sent fa Himmel jemoakt. Un dee sent uk fa ons jemoakt, daut wie doaderch kjennen lieren, danken, woo harlich wie jemoakt sent, ooda waut fa goode Dinja wie haben, daut hee fa ons jedonen haft, daut hee fa aundre nich haft, un woo wie dan kjennen met an halpen. Un de latste Punkt es nich toom Schluss noch nich. Soo, doot noch nich june Seatbelts losmoaken un reed sennen toom em Jet rut gonen, de Jet flicht noch eemol. De latste es daut Aunjesecht. De Schreft, dee rät väl ver Gott sien Aunjesecht to komen. Jakob, wan jie no 1. Mose Kapitel 33 gonen, un dan finj jie doa, daut wie, un jie weeten de Jeschicht von Jakob un Esau. Dee hauden een Struggle. Jakob haud de ieeschte Jeburt Rajcht jenomen von Esau. Hee haud von Esau wajchjerant. See hauden sikj fa Joaren nich jeseenen. Esau, dee haud sikj met een aundret Volkj befriet. Dee haud däm siene Culture, mau rajcht veleicht aul toom grooten Poat jeendat. De soone Wajch aus hee denkjen deed. Un Esau haud jesajcht, daut hee wudd Jakob dootmoaken. Un dee beid wieren nu rikj jeworden doaräwa. Äwa däm wia mol, hauden see beid sikj befriet un hauden eene groote Wirtschoft un wieren beid rikj jeworden, oba eena haud een bät aundren Senn aus de aundra. Un wua see wieren hanjewaundelt, haud een grootet Deel met to doonen, woo see de Welt aunkjikjen deeden. Un nu opp eemol dan trafen see sikj, bejäajnen see sikj. Un Jakob moakt sikj aul rein gaunz reed, waut hee woat doonen, wan hee woat Esau bejäajnen, haft hee aul aule Gruppen apoat jestalt. De ieeschte Grupp woat met een Häad Vee woaren sennen, un wan dee woaren Esau bejäajnen, woaren see sajen: "Dit es dien Jeschenkj." Hee well Fräd moaken, oba hee weet nich, aus Esau daut woat soo hastich aunnämen. Hee haft sikj daut aul krakjt jedocht, jleew ekj, en sien Mind, daut dit es nu es de Tiet to rechten, en derch Esau siene Uagen. Oba hee haft een aundren Senn. Jakob haft een aundren Senn. Hee haft dän Senn, Fräd to moaken. Hee haud ieescht een Deel ea Rajcht un nu well hee oba daut nich entkjellen. Un dan, wan wie mol bloos Varsch 10 läsen. Oba Jakob säd: "Nä, bittscheen, wan ekj goot oppjenomen woa fa die, dan nemm daut Jeschenkj von mie. Ekj saj die, dien Jesecht seenen es fa mie aus wan ekj Gott sien Jesecht sach. Soo jenslich hast du mie oppjenomen." Soo, hia sajcht Jakob soo: "Die aunkjikjen es soo aus wan ekj Gott sien Jesecht wudd seenen." Waut sajcht hee? Weet jie, ha jie mol em Spieejel jekjikjt, wan jie sea doll kjikjen? Ha jie mol em Spieejel jekjikjt, wan jie bloos rasich betriebt sent? Ooda ha jie mol em Spieejel jekjikjt, wan jie sea oppjebrocht sent? Ooda ha jie mol een Mensch aunjekjikjt un met däm bloos aunkjikjen, saj jie: "Vondoag es daut nich goot, wan ekj met disen Mensch proow to räden." Ooda sajen: "Ekj well fa die bäden." Die lat et vondoag sea betriebt. Ooda die lat et sea meed. Jakob säd to Esau: "Ekj kjikj no die, un soo aus ekj no die kjikj, daut es krakjt soo aus wan ekj wudd no Gott jekjikjt haben." Ekj wunda, waut hee jeseenen haft. Kjenn jie kjikjen? Kjenn jie seenen? Kjenn jie seenen, woo wie en de Schreft räden daut von Gott Aunjesecht to Aunjesecht aunkjikjen? Moses säd, hee haud Gott jeseenen von Aunjesecht to Aunjesecht. Un wan jie Menschen aunkjikjen doonen, dan doano woat daut väle Mol sennen, soo aus de Mensch junt woat aunkomen, doano aus jun Aunjesecht es. Un wan ekj doaraun denkjen doo, dan es, waut von Aunjesecht jleefst du haft Gott? Woo wudd däm sien Aunjesecht loten? Wudd daut soo loten, aus du kaust met frieen Jewessen doa no han komen, met dän no komen, waut emma du veloaren derchgonen deist? Jeft daut die de Frieheit, no am to komen, soo aus du best? Krakjt soo aus ekj sie, sajcht daut Leet, nich? Just as I am. Soo kaun ekj no Gott komen. Weet jie, waut ekj fa Joaren, fa Joaren haud daut soon Bilt, daut ekj wull nich Gott seenen, nich? Aus ekj docht, hee leet soo aus mien Voda. Väle Mol, wan jie denkjen aun Gott sien Aunjesecht to kjikjen, en sien Aunjesecht to komen, haft daut väl eemol, doot daut aul dee Bilda, waut jie emma haben jelieet ooda jekjant, dee aun Sied, un dan weeten, daut jie haben een leeftoljen Gott. Daut Gott leeft ju. Un krakjt dan, wan du uk sad best, uk wan du uk doll jewast best, hee es uk noch mol doll. Oba wan hee doll es, dan es hee doll äwa de Sinden, ooda waut de Sinden die jedonen haft. Oba hee leeft die. Du kaust am em Jesecht aunkjikjen. Un daut es waut Jakob säd, hee kunn daut en Esau seenen, daut dee wia nu aul nich doll. Un nu haud hee sien Aunjesecht soo jeseenen aus Gott sien Aunjesecht. Psalm 18. Ekj, siet jeduldich met mien Plautdietsch läsen. Ekj finj daut bloos een bät schwoa, daut to practicen. Ekj oba well die en Jerajchtichkjeit aunkjikjen, wan ekj oppwak, woa ekj gaunz tofräd sennen, wan ekj die see. Morning face. Un zemorjes sajcht, hee sajcht, zemorjes woa ekj oppstonen, woa ekj die en diene Jerajchtichkjeit aunkjikjen. Fa mie es daut een sea straumet Bilt, wan ekj doa no kjikjen doo un dan, wan wie Jesus aunkjikjen un wan wie wudden kjennen seenen, wan wie däm wudden en de Uagen. Meist emma, wan wie een Mensch aunkjikjen, daut, woo wie doa daut ieeschte han kjikjen. Wan du een Mensch aunkjikjen deist, woo kjikjst du daut mieeschte, woo dreien de mieeschte Mol diene Uagen han? No däm siene Uagen, nich? Meist emma, wan du een Mensch aunkjikjen, kjikj wie däm en de Uagen. Nich soo? Soo, de Bibel sajcht, de Uagen sent de Fenstren von de Seel. En de Uagen es to seenen, waut en de Seel väajeit. Soo, un daut es noch een Varsch, un ekj jleich disen Varsch sea. Dee es en En Psalm 27. Un väle von junt kjanen disen Varsch veleicht utwendich. Ekj hab lang kunt, em Spaunisch uk en Enjelsch. Nu eemol kaun ekj nich soo hastich denkjen, aus ekj mol kunn. Aus du sätst: "Komm, säkj mie", säd mien Hoat to die: "Die woa ekj mie säkjen." Un en Enjelsch, en Spaunisch sajcht: "Sien Jesecht." Doa rät daut von sien Jesecht. Oba aus du to mie sajchst: "Säkj mie, kjikj mie mol en de Uagen." Woo väle von junt haben bejäajent, daut wan jie to een Mensch räden, daut dee dreit sikj wajch un du denkjst, wan dee mie mol aunkjikjen deed. Daut es leichta to een Mensch vetalen, wan dee die aunkjikjen, daut es wan dee wajchkjikjen, dan weetst du nich, aus dee äwahaupt horchen deed, aus no waut du sajen deist. Soo communication, dee, wan wie wellen ons uttuschen, dan motten wie ons meist en de Uagen kjikjen, nich? Daut wie rajcht ons kjennen ons uttuschen, waut wie to sajen haben. Un soo daut, wan wie Gott sien aunkjikjen doonen, dan, un hee well daut haben, daut wie sellen bie siene Feet sennen, hee well uk haben, daut wie sellen von siene Henj säkjen, oba hee well uk haben, daut wie sellen Aunjesecht to Aunjesecht bie am komen. Daut wie kjennen weeten, daut hee kaun kjikjen, waut wie sent, un wie kjennen kjikjen, waut hee es. Hee kaun kjikjen, waut en miene Seel es, un ekj kaun kjikjen, waut en siene Seel es. Daut wie doa nuscht to vestäakjen haben. Daut doa, waut doa emma bennen es, wua Psalm David uk sajcht: "Säkj mie mol no, aus doa irjent waut en mien Hoat es, un nemm daut wajch. Un nemm nich dien Jeist von mie." Aufjelaschte Famieljebilda. De Bibel sajcht daut, daut wan doa Sinden sent en onse Läwen, wua wie nich wudden Gott kjennen aunkjikjen, dan sajcht daut, wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht, daut hee onse Sinden vejäft un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Wua emma wie du nich woascht haben, daut Jesus sull die aunkjikjen un diene Seel aunkjikjen, saj hee, hee saul die daut vejäwen un dan daut uk soo nämen, daut es vejäft, un dan am aunkjikjen un am danken un siene Jerajchtichkjeit doa seenen, siene Leew doa bennen seenen. Un ekj weet nich von waut jun Läwen vondoag zemorjes jewast es, hee es aun de Kjoakj jekomen. Ea jistren, aus jie sent soo drock jewast un vedrisslich jeworden en Hus ooda waut emma. Un du woascht diene Fru nu aunkjikjen un sajen: "Ekj leew die", ooda "Leefst du mie?" Wudd doa dan een Bilt sennen, waut doa veleicht fält to deleten? Gott jeft ons Jnod doatoo. Wan hee daut fa ons jedonen haft, dan well wie daut uk doonen. Well wie dee Bilda, waut wie nich wudden wellen haben, daut Gott dee sull seenen, ooda aundre daut sullen seenen, well wie dee wajchnämen doa. Famieljebilt, waut emma enne Famielje jepassieet mucht sennen. Jistren soo haud ekj een phone call. Un Dad haud sien Jung ut däm Hus jepikjt. Dee wieren sikj doll jeworden. De Jung haud waut nich jedonen, waut hee haud sullt doonen. Un Dad haud am ut däm Hus rutjejoacht. Un Mama wia nu sea ontofräd doawäajen. See sajcht: "Daut es diene Schult, nu saul ekj fa daut bäden, du hast daut aunjerajcht. Go sieekj dän Jung." Un hee jleewd nich. Soo, doa wia een Bilt, waut doa fält to deleten, nich? Es doa een Bilt en dien Läwen ooda en mien Läwen, waut doa fält wajchtonämen? Un wan daut es, sajcht Gott vondoag zemorjes: "Nemm daut wajch." Wie bäden. Himmlischa Voda, wie danken die fa diene Leew, fa diene Jnod, fa diene Barmhoatichkjeit. Wie danken die, daut wie kjennen kjikjen, waut dien Waundel es, un daut nofoljen. Wie kjennen ver ons die ver de Feet lajen un bewundren dienen Gank un von wua du kjemst, wua du ons hanleiden woascht. Wie danken die, Herr, daut du fa ons gonen deist un dän Wajch reed jemoakt hast fa ons, daut wie kjennen hinja die gonen un die nofoljen, daut wie nich derwen em Diestren waundlen, daut wie kjennen diene Footstaupen nogonen. Danken die uk, daut wie die kjennen aunroopen, wan wie en Trubbel sent. Du woascht ons ruthalpen, ooda waut ons waut fälen deit, daut du ons woascht kjennen jäwen, waut emma ons fälen deit. Dan dank wie die uk besondasch, daut wie kjennen die aunkjikjen, met en diene Uagen kjikjen un soo aus wie sent, ver die komen un sajen: Jo, onse Sinden sent vejäft. Wie sent frie. It's okay, wan du en onse Seel nenkjikjen deist un weetst krakjt, waut doa bennen es. Ons Hoat es rein fa die. Un dan dank wie die uk doafäa, wan wie nich doa sent, daut wie dan die kjennen aunkjikjen un froagen, wurscht du daut rut nämen, waut du kaust daut doonen. Du best de eensja, waut daut kaun doonen. Wie danken die doafäa, daut du dee best, waut wie kjennen aunkjikjen, soo aus wie sent, un weeten, daut du ons nich vedaumen deist un nich wajchschuwen deist. Ekj bäd daut fa jieda eenen hia vondoag zemorjes, waut doa strugglen deit. Veleicht enne Famielje, waut doa Bilda sent, waut doa nich schmock loten, daut wie wudden kjennen dee aun Sied brinjen un dan de schmocke Bilda hanmoaken. Daut wan wie doa no kjikjen doonen, daut daut wudd aunjenomen sennen un wie wudden en Fräd läwen kjennen. En Jesu Nomen, amen.